Ял тӑрӑхӗсенче пӗчӗк предпринимательство мӗнле аталанать-ха? Кун пирки Шӑнкӑртамри диалог ятпа Патӑрьел тӑрӑхӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри тӑваттӑмӗш экономика форумӗнче калаҫрӗҫ. Унта экспертсемпе пӗрлех тӗрлӗ тӗн конфессийӗсен элчисем те пухӑнчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Ялти пурнӑҫ лайӑх енне улшӑнса пырать. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, ял аталанӑвӗ предпринимательсен аллинче. Юлашки ҫулсенче инвесторсем хӑйсен проекчӗсене ял тӑрӑхӗсенче ӗҫлеттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Вырӑнти влаҫсен умне вара тӗллев лартнӑ: бизнеса тымар яма пур енлӗн пулӑшмалла. Республикӑра та предпринимательлӗхе аталантарса пыма условисем ҫителӗклӗ. Форумра Шӑнкӑртам ялӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулса тӑчӗ. Пӗчӗк предпринимательсен шучӗ кунта ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫӗнӗ лавккасем уҫӑлаҫҫӗ, хушма хуҫалӑхсем йӗркеленеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вырӑнти фермерсем аш-какай туса илессипе те палӑраҫҫӗ. Хӑйсен продукцине кунта кӑна мар, ытти регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Шӑнкӑртамсем выльӑх-чӗрлӗх тытассипе ҫеҫ палӑрса тӑмаҫҫӗ. Кишӗр, сухан, ҫевок, хӗрлӗ кӑшман та тухӑҫлӑ туса илеҫҫӗ патӑрьелсем. Ҫак пахча ҫимӗҫе ыйтакан нумай, анчах та ӑна вырнаҫтарма та пӗлмелле. Патӑрьел район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов хамӑр туса илнӗ продукцие сутма ҫӗнӗ магазинсем уҫнине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне ӑна пурне те тивӗҫтерекен хакпа сутма тӑрӑшмалла терӗ. Калӑпӑр, ҫак магазинта чӑвашсем тата тутарсем тунӑ апат-ҫимӗҫ туллиехчӗ. Кунта чӗлӗм тата эрех-сӑра сутмаҫҫӗ пулсан та тупӑшӗ аванах-мӗн. Форумӑн хисеплӗ хӑнисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак магазин ытти бизнесменсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Вырӑнти предпринимательсене йышӑннӑ санкцисем те ӗҫлеме вӑй параҫҫӗ. Халӗ бизнесменсен таварсен пахалӑхне ӳстерессишӗн ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Экспертсен шучӗпе ку лару-тӑру лайӑх енне ҫеҫ илсе пырать. Ҫитес ҫул пӗчӗк тата вӑтам предприятисен шучӗ ӳсмелле. Форума хутшӑнакансем ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс воспитани парас енӗпе тӑрӑшсах ӗҫлемеллине те палӑртрӗҫ. Хамӑрӑн пирӗн ҫакӑнти чӑваш ачисем, вӗсем нихҫан та ытти регионсене килсе ҫакӑнта хамӑртан кулма памаҫҫӗ. И ҫав вӑхӑтрах пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пырса ӗҫлеҫҫӗ. А эпир паянхи кун мӗн куратпӑр? Паян куратпӑр, кӑштах ҫакӑнта чӑвашран Мускава каяҫҫӗ пирӗн хӑш-пӗр ҫынсем. И тытӑнаҫ вара критиклеме. Вот пирӗн чӑвашран начар тесе. Манса каяс марччӗ, эпир хамӑр та чӑвашран ҫуралса ӳснӗ. Чӑвашсем эпир. Малашне пурнӑҫ вӑл яланах каялла илсе килет ҫынна. Ҫавӑнпа та манса каяр мар, яланах чӑвашлӑха манса хамӑр ҫинчен хамӑра намӑса ярар мар. Шӑнкӑртам экономика ӳсӗмӗпе ҫеҫ палӑрмасть. Кунта демографи лару-тӑрӑвӗ те савӑнтарать. Уйрӑлакансен шучӗ вара ҫукпа пӗрех. Ҫӗнӗ урамсем ӳссе пынине те палӑртмалла. Халӗ кунта тепӗр микрорайон хута яма пуҫланӑ. Унта 162 яхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр пулӗ. Халӗ вара кунта ҫул тата шыв пӑрӑхӗсене хурас енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ вырӑнта физкультурӑпа спорт комплексӗ те тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.